di o gwmpas i wneud y cynllun tu fewn felly? Nes i dipyn o ymchwil a dwi'n teimlo bod na bwrpas o gael defnyddio pethau dwy moyn yn yr ystafell, mwy na llanw fe lan o bopeth yn dy fe. Ti wedi creu y naws byw yn araf yma. Sut nes ti fynd o gwmpas ffeindio y pethau cywir? Yn credu i ddechrau, o'n i moyn darganfod a defnyddio pobl lleol sydd yn creu pethau traddodiadol. Mae crochenwaith wedi cael ei creu gan berson lleol. A wedyn o ran y celfi, dwi wedi dewis pethau naturiol. Ie, a dim gormod o bethau fatha ti'n deud i gymlethu bethau. Ie, mae bywydau ni'n gymleth yn barod yn dyfe, so rhoi'r cyfle i ymlacio mewn ymgylchau fel hyn.